Svona? Já, bara, já. Óli og Logi. Velkomin á Íslandsmeistaramót árið 2024. Við erum með 2 hólf og erum stærstandi markið í báðum hólfum. Það eru nokkrar reglur sem ég ætla að segja og ég ætla ekki að segja sem þessi mótturinn. Mér finnst mínu sorglegt að sjá að ég er búin að vera hérna endalaust og brottfyrst að kasta yfir því að ég mætti ekki skóum, þá var ekki verið svona og ekki hinsegin, en það er samt hefur greina ekki komist til skila. Og það stóð í reglunum á netinu fyrir þetta mót. Ég ætla að byrja ykkur aðeins að gefa í það. Því að þetta er að það skiptir rosa miklu máli að mæta í réttum klæðnaði. En jæja, ég fékk líka skilaboð hvort þú mátti vera þessi líka og þetta svona og þetta hinsegin og ég er alveg tilbúin að skoða það. En jæja, við þurfum að byrja. Reglurnar eru þannig, við erum ekki bara að vera með síman og sælan. Það er bannað að vera með heyrnartól í einu nema á læknisfræði, vatn á keppnisstað og það er bannað að vera í símanum á meðan við spilið. Hvort sem er að fylgjast með einhverjum öðrum spilara, einhverjum öðrum, nei, þeir eru ekki að vera í símanum á meðan við spilið. Það er bannað. Og ég ætla líka að byrja ykkur eitt að bera virðingu fyrir hinum spilaranum. Ég var að segja. Síðan að segja, já. Og snjallúr. Það hefur nefnilega borið það að fólk er að skamma hinn spilaran fyrir að kasta upphlaust og kasta hægt og kasta svona hinsegin. Og það er bara ekki negin virðing úr því. Á bílan þá? Nei, það er bannað. Bara tekka? Bara ekki, það er gott. En hérna, herru, það er engin blöð. Það er engin blöð í dag. Það er bara umhverfið og það. Og það er fyrsti leikur og spjaldarsögur til byrja. Og skrifa þetta líka. Skrifa þetta með, stendur. Það minnir ykkur á að það er ekki búla í 15. Vil ég muna, ekki búla í 15. Þetta er Íslandsmeistaramót og við erum ekki bara að byrja á því að búla í 15. Annað, það er kontest og efri nafnið byrjar að búla
látum við þessa til. Og svo sem vinnur búlið. Eitthvað annað það? Sá sem vinnur kontasinn, búlur. Ég held að allir séu æstir að byrja. Besta fölum, það stendur henni. Það er náttúrulega að segja. Rúð, 1, á borði 1 er Alexander Veigar, Þórvaldur, Þorlaugur og Bjarki. Á spjaldi 2 er það Hanna Birgis, Bragi Emils, Dagur og Matthías. Á spjaldi 3 er það, Matthías Eyjólfsson. Á spjaldi 3 er það Matthías Örn, Kári Þórólfur Sævar og Bótan. Á spjaldi 4 er það Pétur Úri, Sumarliði, Símon og Arnar Már. Á spjaldi 6 er það Hallgrímur, Kamil, Friðrik og Þorbjörn, það er Hallgrímur Einarsson. Á spjaldi 7 er það Kristján Sigurðsson, Kristinn Arnar, Barði og Jón Margeir. Á spjaldi 8 er það Hörður Þór, Jóhannes, Orri og Gísli Svans. Á spjaldi 9 er það Dilján, Björn Helgi, Margeir og Logi. Á spjaldi 10 er það Árni Ágúst, Dýrmjörn, Sævar Þór og Jón Björn. Á spjaldi 11 er það Arngrímur Anton, Jóhann Fróði, Styrmir og Róbert. Á spjaldi 13 er það Siggi Tónn, Þorgeir, Björn Axel og Gunnar Sigurðsson. Á spjaldi 14 er það Vítar Fjarúa, Helgi Jóhannsson, Mikael og Július Helgi. Á spjaldi 16 er það Björn Steinar, Karl Helgi, Magnús Már og Guðmundur Ragnar. Á spjaldi 17 er það Viðar, Valdimar, Daniel Heiðar, Marko og Alexander Valdján. Á spjaldi 18 er það Guðjón Hauksson, Sigurður Hauksson, Daniel og Hörður Ingi. Á spjaldi 20 er það Lúkas, Sigurður Fannar, Gunni Hó og Anton Freyr. Á spjaldi 21 er það Sigurður, Hallgrímur Hannesson, Píotr og Henningur. Á spjaldi 22 er það Herbert, Guðlaugur, Haraldur Páll og Guðmundur. Spjaldi 23 er það Andri Geir, Árni Már, Jón Svavar og Óskar Jónasson. Og á spjaldi 24 er það Tryggvi, Jónóttur, Knútur og Signig og það er já, ég ætla að benda ykkur líka á eitt áður en ég les kvöldmennina. Við erum með stream á 3 og ég ætla að biðja ykkur að tala fallega. Stelpurnar á spjaldi 15 er það Brynja, Linda, Sara og Dóra. Á spjaldi 19 er það Árni Sif, Harpa, Ólöf Heiða og Sunna. Á spjaldi 5 er það Steinunn Dagný, Kolbrún, Helga Sæjar og Lovísa. Og á spjaldi 12 er það Sandra, Kirka, Birtarós og Eygló Rós. Ég ætla að byrja þetta. Unum, virðum, hvort annað, kemur! Ég var að skrifa leikur nummer 1. Fails, never fails. Ég er að kasta bustu fólk 9 og svo fólk. 9-4. Já, ok. Það vinna fólk að bólu gengur í gegn.
Все, теперь.
Logik. Logik, dat is goed.
Oké, dan moet ik het weer. Ja. As it is. Hoe heel leeg? Nee, hoe heel leeg van het? Ja, dat kan niet. Hiervoor. Waar gaan we zitten? Ja. Tails. Waar kan staan hier voor mij? Oké. Yes.
Привет, Шубу.
verður ekki. Nei, 140, 146. Ég skrifa núna. Já, ég skrifa. Okej. Välja. Cats. Är det boll eller? Ja, jag vill. Ja, han är till. Ja. Det är direkt. Gange med. Tycker du med? Ja. Shit, alltså det.
heimsókn.
Ekki gott, allt í góðu. Já, já. Ég vil róna. Þú reyður, þú mátt taka ekki eftir. Já.
Vilja? Nýju pílur og búð. Ok? Já.
Björn. Nei, ég er búinn að tísa. Já, er það? Herru. Og svo búla? Já.
Stefan. Mikið bíl. Ekki máli bara stoppa það. Máli að stoppa í hérna. Já, það er ekki. Ó, það er ekki.
Ég er preparada. Ni quiero buscar por Google, ¿no? Taka fleiri? 6 viðbót? Ja, 6 viðbót. Bull. Mældu nú, það er aðeins næra þengi. Já, það er meðlega þungarinn þetta nú. Þá gjöðum það.
Góð ganga. Fyrir með þér þetta?
Kom að því. Það er ekki sögur. Það er að losa fyrir þetta.
Adi, takk fyrir leikinn. Þetta var ágætt. Já, takk fyrir spila. Var ég vel að sjá hérna fyrir fyrir? Já. Það ekki að spila í tróðum hérna? Ég veit ekki. Allt undir. Þetta var ljófandi. Gjör það svo vel, spjaldið þér. Já, það er sjóðan. Nei, ég er bara að segja það, þannig að ég þarf eiginlega bara að gera þetta. Ég er Magnús. Halli. Nei, Halldór. Já, alveg. Er þetta smalinn? Það er ekki káfing. Varstu það ekki eins og það? Þá erum við þetta Já. Magnús. Herðu, stúr. Nei, ég er Rúfus. Og svo þú. Það er Jónas. Það er stúr.
Stuart Heads. Kels. Okay, come on. Daniel. Good luck. Folded. The 69.
Þórir. Hvernig Þórir þér? Put that in for me. These 42, right? $16 after. Just undo it. Undo. 16. Yeah. Yeah, 58.
Ég er bara þetta. Takk.
Heads or tails? Heads. Tails. No free doubt. Thank you. My base 95, 93. What? 1.80. 85. Yeah, it's coming. Hold on. Cool. It's supposed to be 8. Yeah, there was one jump ahead. For some reason, I don't know.
51 and 70, 76. Yeah, I know what's happened. So I got 85 and I'm pressing 180 at the bottom. Yeah. 45 euro. Okay. I know that was wrong. Yeah, you're not bad. 45. I'm 85 and 45. Just do it this way. I start. And just put 0 again. 45. Yeah. And now. Yeah.
Yeah, but that was right. Told you. It's right. Guarantee it's right. Promise. Yes.
Ja.
Sorry.
Put in.
senda það.
Hvað? Mætir á hvað þetta, ég er bíla og sísi ösku í það og sérna reytjadöðinu. Tapar fyrir 170. Það er fyrir það. Nei, 60. Ég har sett síðan fyrr. Já, það er ég að tala fyrir ekki með það. Já, ég verð að taka út. Einn veginn tjókur. 66. 50. Er hann ekki komað þetta? Það er ég að tala fyrir ekki með það. Skýtast það þarna? Já, 31. Já, ég spil. Það er byggt í saman miðjum á. Jæja, þá er búið að draga í bæði karla og kvennaflokk. Ættuð að vera búin að fá tölvu póst á það spjaldið fyrir morgun og leyfa öllum að koma inn á við að spjalla þess saman.
með bye first? Já, ég held það. Já. Já. Það vinnir, spilum hún í hér. Já. Við verðum að vinna. Sem er klár og eftir Þetta er allt. Já, allt hér. Já. Næsta góður 3 ár. Og næsta ég hluti hvað með hvort er þetta Jón Ráðsson. Dómar í Vindavík. Valgeir ekki hér. Hæ? Jón Valgeir ekki hér. Þetta. Er hann úr leik þá? Já. Hefur hann í 5 mínútur? Hvað séu þið? Ert þú Ingi? Já, hann er snæper. Ég er snæper. Eins og ég segi, þá er búið að draga kalla okkur á lótt. Þetta öll að vera búin að fá tölvúst hvað við flestir þeir sem eiga fyrsta leik sjá hvað þeir eiga að spila. Þið sjáum hérna upp á skjáurborðum þá rúla leikirnir spjaldarúmerið er hann efst og svo sjáum við leikina sem að fylgja. Efsti leikur sem fyrst, síðan leikur 2, síðan leikur 3 og svo fram. Það eru alls 4 umferðir til að klára þessa umferð sem við erum að starta núna. Og við spilum sama format og áðan nema núna best af 7 og fyrrnefndur á spjalltölunni velur Hensir Tils og svo sem að vinnur Hensir Tils byrjar að búla og svo sem vinnur Fúling byrjar fyrsta Fúling yngur í gegn. Alveg frá hann.
Við spilum á 20 spjöldum í karlaflokki og 4 í kvennaflokki. Ef þú tapar þín leik, þá skrifar næsta leik á því spjöldi. Það svona almenna reglan, ekki nema mótstjórn komið til því og sendi þig á okkur annars spjald. Þannig að fylgist vel með ef þið tapir þá vitið að það ég á að skrifa næsta leik á sama spjald. Síðan langar við aðeins að byrjum smá aðstoð í lok maí, en þá er Norðurlandamótið VTF, þar sem að 6 þjóðir koma hérna á Búlsæði og spila. Landslið Íslands, Danmerkur, Noregs, Færeyjar og Svíþjóð koma. Svaka spil. Okkur vantar að skrifa það. Okkur vantar fólk til að koma og skrifa leiki. Vítor er klár, þetta er menn sig. En okkur vantar hjálp. Ef þið farið inn á dart.is þá frétt þar sem stendur Norðurlandamót skrifan og óskast. Þið fáið 15.000 krónur fyrir daginn, fritt að borða, fritt í Nordic Cup og Open mótið sem á sunnudeginu og þið fáið stórt plús frá okkur í mótstöfningum. Og vantar 15 skrifana. Það eru 4 búin að skrá sig, 4-5, þannig að okkur vantar ennþá og vantar 10. Þannig að bara stór viðburður, við viljum halda, við viljum spila vel, klára vel, þannig að að gera, kíkja á dart.is og skrá sig. Og auðvitað skrá sig þá í mótið Nordic Open á sunnudegi. Síðan vil ég minna á U18 Íslandsmótið sem er næsta laugardag. Það er líka inn á dart.is. Og við skulum slökka þessum símum, það er bara vatn á keppnisvæði. Allt annað við sagðast fara með í neðri salinn. Og þegar við erum að skrifa þá pössum við okkur að vera kjör. Klárum að skráa skorið þegar alla finnar eru lendar og þá getum við farið að byrja að kasta. Nú byrjar mótið, það var fyrir álur. Á spjaldi 1 er Eyjólfur Vilhjálmsson og Kári Vagn Birgisson og Kristján Sigurðsson skrifar. Spjaldi 2 Valþór Atli Birgisson og Arnar Már Elíasson og Jón Björn skrifar. Spjaldi 3 Davíð Örn Oddsson og Jóhann Svanur Þorsteinsson og Siggi Tómm skrifar. Spjaldi 4 Lúkas og Tryggvi og Þorbergur skrifar. Spjaldi 5 er Brynja Herborg og Birna Rós og Kolbrún skrifar. Spjaldi 6 Guðmundur Sigurðsson og Daniel Geirðar Jónsson og Halli Birgis skrifar. Spjaldi 7 Sigurður Aðalsteinsson og Guðmundur Ragnar og Björn Axel Jónsson skrifar. Spjaldi 8 Sigurður Hauksson og Andri Geir Viðarsson og Hallgrímur Smári Skarphéðinsson skrifar. Spjaldi 9 Snæbjörn Ingi Þorbjörnsson og Jón Valgeir Tryggvason og skrifari Þorleifur Jón Hreiðarsson. Spjaldi 10 Sigurður Helgi Jónsson og Þorbjörn Óðins Arnarsson og skrifari Hörður Þór. Spjaldi 11 Gísli Svansson og Nökkvi Páll Gretarsson, skrifari Óðins Logi Gunnarsson. Spjaldi 12 Lovísa Hilmarsdóttir og Sunna Valdimars og skrifari Linda Dögg. Spjaldi 13 Einar Möller og Gunnar Sigurðsson, skrifari Arngunnur Anton. Spjaldi 14 Markus Böðarsson og Júlíus Helgi Bjarnarsson, skrifari Gunni Hó. Spjaldi 15 Sandra Dögg Guðmundsdóttir og Þóra Arngerður og skrifari Ólöf Heiða. Spjaldi 16 Jóhann Fróði Ásgeirsson og Þórir Sigvaldsson og Óskar Jóhannsson skrifar. Spjaldi 17 Ingi Þór Hafdísarsson og Bragi Emilsson og Björn skrifar. Spjaldi 18 Jón Arnar Jónsson og Bjarki Guðvarsson skrifar og Logi Helgason skrifar. Spjaldi 19 Harpa Dögg Nóadóttir og Helga Sævi Þorkelsdóttir og Kitta skrifar.
og spjald 24 sem sveiðir Þórólfur Sævar og Smári Hansson og Orri Freyr Kjartan skrifar. Arna, viltu bæta einhverju? Nei. Þá segjum við bara game on og gangi ykkur öllum vel. Yeah, did you got it? Ég ætla að biðja ykkur það að vera ekki að láta bíða eftir ykkur. Þið vitið að þið eigið er á línu, þá bara komið þið á línu. Mæður. Sett bílu bara. Byrja. 3-6. Er ég byrjun að velja heads eða tails? Já, heads. Þá kemur upp skrif heads. Snabbt byrja. Nei. Nei. Jón, og ég. Jón byrja. Ég veist það verð.
fyrir Var þetta ekki þrjátt? Var þetta ekki 74? 2018, við erum bara sett inn 38 og 16. Það passaði ekki að það sé 46. Nei, þetta var 20, svo varst í 18 og 16. og 16. Svo er þetta í 28. Svona.
45. Nej, vad är det gratis? Jo, gratis. Leggur. Líka svo. Simmons.
Passa 6. Já, hann byrjar úr Róbert. Get up to the feet.
That's it. Yep.
tölvuna og hann gerist eitthvað? Þegar ég býða höfðuleikum. Já. Ég býða bara. Já.
Hann er farinn. Fimm maður. Mattías Sigmar. Já. Sigurður Aðalsteinsson og Sigurður Hauksson. Hvað er þér? Teils. Teils. Komið þið að fara að písa? Er Teils eða? Já. Pula. Ert þú Sigurður? Já, ég er Sigurður. Skrappa blóstið, þarna gefur hann.
við þetta. Ég segi bara til. Fyrir á. Ég var að byrja á búlunum bara núna. Nei, ekki Kontas fyrst. Jú, Kontas. Það er Sigurður. Fyrstnefndur byrja á Heads. Tails. Já, það var þetta Tails. Ok, ég byrja að búla það ekki? Jú. Vá! En það er sér nær sem við þessi. Jú, já. Byrja þetta. Já, takk fyrir. Jú, þetta er single.
sjá. Þetta gerist. Já, já. Já, já. Takk fyrir lengi. Takk fyrir lengi. Þetta er ekki lengur. Nei. Við erum að taka í skrið. Ég er bara hérna að vera að sjá þetta. Þú velur bara hands. Okay. Yes. Þú er að dæmis. Nei, ég held að þessi sé nú aðeins slæðir. Það er ekki. Hvað finnst þér? Segðu það bara. Ég bara segi það, þessi er það. Ok. Þá var það ég. Þá gefur ég þér. Ok.
Nee, dat is 77. Dat is 78. Heel sneller, Gees.
Þetta er 63 átján. Best of 7. Spiller du hovedkuller? Jeg spiller ind. Jeg gør 6-9. 9.
Það er 78 pluss 25, það er 103. 103, já, það var rétt í þessu. Það vissi.
þetta. Já, þetta er gert. Ekki, halda þessu. Já. Bara þessi leggum og tjóða. Það var geggjaður leggur hjá mér.
Byrjaði Þú verður fórst í koppinu. En þú verður fórst í koppinu. Já, það er Ég var ósett til að skrifa bara 9 í þá leikinn sem ég átti að skrifa. Það ekki að leikinn. Ég veit það 9 Já. Já. Nei, ég spilaði mjög vel á hann. Það er bara búin að vera. Þetta er með. Nei, þú ert ekki skrifað þetta. Já, það var bara, já, hún hefði ekki alveg. Ég hef ekki skrifað ekki þess. Það er ekki verið. Ég held að vinna.
komast til 3-1 en í samfæði. Það fyrir það, já. Nu skal
Kontakt til høyttaler. Ja. Jeg kom med til avrettet timer. Hvað eru þetta margir? Kjætstur mig. Hvað kom til? Til 6 frá mér.
50 skólar.
Oké, ken je dan? Kom eens op. Dat je er mee. Oh, je gaat weg. Ja, Jeanette, hoe weet je niet wie het is? Nee, het is weer separaat. We gaan echt spelen. Ja, ik ben los nog. Alles. Stigandi með hverjum ekki byrjaði að byggja einum, getur upp í 100.
Io
Skjønner du det? Ja, 2. Þú byrjar með því. Við skrifum þetta inn bara. Og så 22. Ég er tilbúin. Ég ekki velja næst. Þetta er þetta. Ég er þetta hæts. Og við erum búin að. Þetta er búin.
kemur.
ætla að vera hér, já. Jú. Alexander Veigar og Pétur Úrik og það er Hörður Þórsson á að skrifa á spiltu 24 og það er Haraldur Birgisson á móti Matthías Erni Friðrikssyni og það er Jan sem á að skrifa á spiltu 9. Núna megið þið koma inn með eitthvað að drakka og Símanir eru fattir. Símanir eru sælast og ég vil samt bera við ykkur fyrir leikunum. Var streamið búið það? Nei. Streamið er langt síðan búið. Já, hann sagði mér. En aftur búið? Ég veist aftur. Handleggi er þessi Símon. Já. En hérna... Er þetta í lagi? Ég geng bara frá. Ganga frá 15. Já, ég skal þá bara ganga frá mínu. Henni? Jú, maður gera það. Þú mátt vera með annað. Hvað? Og góður. Bara halda frá. Ættu símanum það er undanúrslit. Já. Fails never fails. Nei, not fails. 6 starts. Okay. Ekki sem ég heldur. Það má fækja Pétur, ég heldur að vera að vera Bullseye. Come on. Come on. Come on. Alveg byrja. Besta 11. Gangi ykkur vel og game on.
40. Continue. Tutto good. God, 60. 60. Nummer 40. Äntligen. Gratis. Attention. Bra. Sexty. After 81. Fertig. Sexty. Touché. Fertig. Nummer 8. Game shot. After the 3. Sexty. Trauti.
140. Hundrat. Sexty. 85. Nej. 87. game shot. Femtioshi. 70. 60. 140. 60. 76. 100. 100. 93. 60. 91. Game shot. Empty. Fyrtiofjörn. 60. 100. 100.
17. 30. 50. 60. 99. 60. 58. No score. Game shot. Fyrtifem. Fyrtifem. 42. 100. 100. 140. 17. 98. 81. 44. 180. 5 shot. 100. 40. 100.
140. $60. $100. $85. Ja. 87. $140. $99. Game shot. $85. $30. $44. $100. $38. $60. $60. $83. $59. $105. $88. Game shot. $100. $60. $140. $40. $66.
54. 43. 45. 55. 126. Ja. Puntje. 60. 30. game shot. Nee, tot 2. Zeker. Niet te veel. 60. 41. 60. 22. 2. Ja. Niet te shit. No score.
James shot. And dance.